tangannya kecil, nggak usah ya. Udah cuci tangan. Nih, mama taruh dulu kejunya. Ambil saya dikit. Tangan kanan saya. Tangan kanannya Taruh di atas. atau boleh tarik. Oh iya, tebarin. Sedikit lagi dong. Banyak-banyak lah dressing. Ya. Iya. Nah, prosesnya lagi. Taruhnya satu-satu, sini kakak ajarin ya. Taruh di sini satu, sininya satu lagi. Tengahin aja sayang. Tengahin aja ya. Taruh aja di sini lagi. Nah, nampak pizzanya. Oke. Ini sini ya. Kita Zora nanti kakak masak dulu ya. Nanti kakak antar. Iya, sama-sama. Sip ya, Kak? Oke. Nanti kita tunggu dulu pizzanya dimasak dulu ya. Gimana? Put in the oven. Dimasukin ke oven. Di situ. Iya. Yuk, come on, sit down. Lola lagi di mana? Di kafe. Saya kan tadi masak pizza. Really? Yes. You cooking pizza? Taburin. Terus ini apa? Ini ada toppingnya. Ting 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 ting. Yang harus pakai ini loh. Kata tante itu. Pasangin. Ini bisa. Jatuh lagi. Aduh. No, Eddie. Aduh. Sini. Tada. Ini dia Chef Zora. Terus itu apa? Itu pizza. Bukan lah, pizzanya lagi di oven. Ini kan namanya es krim. Oh, Mau disuap? kenyang. Tadi kalbuan dulu. Betul lah. Jelek kali. Kurang lama. Jadi sekarang kita lagi nunggu Bisa pizzanya di oven.